Kenapa makin hari hewan makin punah? Ini adalah faktornya. Oke, mari kita bahas. Faktor seperti perubahan lingkungan dan iklim yang mempengaruhi ketersediaan makanan dan air, bencana alam yang mengganggu ekosistem, pengaruh manusia seperti perburuan, pembukaan hutan, polusi, dan perubahan iklim, serta evolusi alami dan seleksi alam di mana beberapa spesies hewan tidak mampu beradaptasi dengan cepat. Itu aja faktornya. Oke, sekian. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Utamakan subscribe.